Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masha Allah, tabarakallah. Allah, añárar Supreme Leader, añárar Rohingyar General, Rohingyar Temado, Rohingyar Sartaj, bahadur, izzotdar, imandar, ekhlas, khulus, koum Allah, dec Allah, kún diyóre 40 lak, 50 lak maincóre cánti dibálla, cántir azadir elan gorédde bái, koumi bái, koumor hiru bái, koumor jeneral bái, janab Hafez Ataullah Juneni sábor boyan fúno. Aziya Allaye izzot diyé dé, Allaye rahám goijjé dé, Allaye ducmonor muúntu híra diyan, híru diyan koumor foriso diyé dé, endilla uggwá Supreme Leader elan gorédde Arkanor azadir elan. Arkanor hók loibálla, Mogottu bík magibálla, Bormattu insáf loi bisar loibálla noó. Arkanor azadilla elan gorédde añárar Sartaj, Allah bade koumor hiru, koumor Supreme Leader, Arkanor leader, janab Hafez Imam Jeneral Rohingyar Temado Hafez Ataullah Juneni sábor boyan, awaz Rohingya koumor hanor bútore, demagor bútore Allaye foóñsaiye. Ó báiyain, ek sirittu arek sirit uçé de. Ettók ottú arettók uçé de. Ze miçit foijjé, hé miçir maze boddi uçé de. Ze koumore ducmone zulum goijjé, hé ducmonor muúntu Allaye tíyaibolla koumor hiru, koumor jeneral, Rohingyar Temado, Rohingyar Supreme Leader, izzotdar bahadur leader, aziya koumore dawot didde. 10 lak, 12 lak kemfor maze asó. 10 lak, 12 lakor maze 7 lak zuwan youth asó. Alem báiyain asó, mastor báiyain asó, bahadur báiyain asó, koumor híra johar ókkol asó. Onorare 7 lak ottu 10 házar magar de. 7 lak asó de, kintu 7 lakottún bahadur bahadur hún dibolla, jan dibolla, decolla, koumolla, zatolla, ducmonor muúntu sinattú háibolla guli, fisottú háibolla noó. Dawot de añárar Supreme Leader, añárar koumi hiru, koumor jeneral, koumor Supreme Sartaj, Allaye diyé de niyamot. Dawot der báiyain. Aziya social mediar maze hoóre, Rohingyar neta ókkol hoóre, Rohingyar bahadur ókkol hoóre, Rohingyar murubbi ókkol hoóre, Rohingyar maye biyaiye de fuain, bahadur ma ókkolor fuain hoóre, Rohingyar bafe zonom diye de fuain, Rohingyar hiru híra johar ókkol hoóre, Rohingyar youth ókkol hoóre, labbaik. Supreme Leader dawotor maze labbaik. Awaz do báiyain. Matar maze kofon bañdí, sinar maze Kuran loi, dinor bahaduri loi, koumor hókor uore moidanot lamo báiyain. Hún sára, kurbani sára, jihad sára azadir honó rasta nái. Azadi ó báiyain kurbanir bútore. Azadi ó báiyain hún diyóre ducmon loi mukabela goríyore fade ó báiyain. Rastar maze féçai no fa. Zeén añárattún hók cíni felaiyé, añárare zulum gorí de torottún bair gorí felaiyé, héndilla hé ducmon loi loçíyore, torottún ducmonore hátaiyore, azadi loibar rasta Allaye kúli diyé. Allar rahmot, Rohingyar youth ókkol, Rohingyar jowan ókkol, Rohingyar bahadur ókkol, jowanor bútore Allaye fouji, military dress findiyóre, fatar kolaror mujahed dress findiyóre, aziya ducmonor muúntu, duniyar muúntu foriso de báiyain. abas de dobayen. Ín mamuli hotá noó. Arkan híyan Mogor hátor maze goli gil goi. Hé Mogottún Arkan híyanor zobinor uore tíyaiyóre, yián añárar dec, yián Arkan dec, yián Rohingyar dec, Rohingyar hók Rohingyattú sini no faribá, Rohingyar hók Rohingyare di fela foribó hoi abas dedde. Yáttun aró baduri ar ki ói fare? Yáttun aró kúcir hóbor ar ki ói fare? Yáttun aró insanor Allaye diyé de kamiyabi ar ki ói fare? Rohingyalla kúckobori yáttun aró ar kessú ói no fare. Aziya 2012 óite 2016 foijjonto endilla oktisari gorí zulum gorí aiyér de. ARU boniyóre, ARU bananor baade, ARU zetót nam aiccé, Rohingyar munazzamát buli hoi, 57cán dece kobul goijjé, 57cán dece banaiyóre yíanore toslim goijjé, Allar rahmot, Allaye hókum goijjé. Allar hókum loi OIC-r 57cán Islami dece de asé yíanore kobul gorí, zettót maze duniyar maze declare goijjé, elan goijjé, nocor goijjé, Mog Bormar matár bútore oin dórai diyé fán hálot. Ei Mog Bormaye de asé ekkán uggúa maiyafuar bahana loi, zútha kissá loi, zútha kahani loi, Rohingyare ducmoni goríbolla toiyari óiye cúru goijjé. Héen ekkán woktor maze, héen ekkán hálotor maze Rohingyar RSO hore gil, RNO hore gil, Islami Mahaz hore gil, accíl, zinda accíl, party accíl. Feth falai adde, duha doi accíl. Koumor nam loi koum besoi accíl. Koumore duha doi accíl. Koum basoi no accíl. Koumore kulla kurbani doi no accíl. Koumolla moidanot lamoi no accíl. Zuai doi accíl, koum besoi accíl, koum loi dhanda gorí accíl. Koumi beradaran, izzotdar murubbi hazarat, nojuwan youth beradar, zin duniyat fore giyé, cóhid ói giyé, cóhid ói giyé goi. Mogor sinattú guli hái cóhid óito, aziya ór doroza, ór izzot, ór takot, kuwot ducmone hoi faitto. Kintu ficottú guli hoiya no, kintu sinattú hoiya guli. Ine dinne din añárar nuksan goribo hoi tara bafito. Sadharon mukabela. 9 Oktoboror maze tana cókore mari Mog Bormar demakor bútore sinno diye, oin dóra diye, hóuf gala diye, dor gala diye. Héndilla bahadur lidar, héndilla bahadur jeneral, héndilla bahadur koumor hira, hiro, koumor supreme lidar Ataullah Jununi sábore Allaye yaki hoyat diye aró hoyat douk. Allaye yaki abas loi, bahaduri loi moidanor maze kayem raikké, Allaye kiyamot tok kayem rakók. Híbar hoyat Allaye de asé Arkanor maze hótom goríbolla Allaye híbar niyotore fura gorók. Híbar fáñti zedukkún youth beradar ókkole Allaye kobul goijjé, hókkor uore moidanot laimmi. Allaye hínore ful bagiza banai douk. Allaye hínor hoborore, cóhid óiye de báindore Allaye ful bagiza, hoborore ful bagiza banai douk. Allaye cóhidor doroza douk. Allaye koumor sinno loi, koumor hiru loi, koumor munazzim loi, ar al yakin, Allar uore yakin gorí, ARSA, Arkan Salvation buli hoi. Ó Allah, en ekkán nam loi, en bahadur nojuwan loi, en himmot wala supreme lidar loi Allaye kobul goijjé de bái. Allaye Rohingya koumor sinno tákibolla, namore mitai no faribolla, ducmonor bútore dor gola diye. 9 Oktobar 2016-r baade Mogorifor andár cúru óile, bel gulile, Mog Borma luwa zagói, Mog Borma cufi zagói, Mog Borma háñsi zagói. Kiyólla? ARSA honti aiyér, ARSA marer fánla, ARSA harer fánla, ARSA maribo fánla hoi dor. Yáttun aró sobut ar ki ói fare? Yáttun aró forisoy ar ki ói fare? 9 Oktobar baade Arkanor Rohingya musolmanor zindigi halot bodoli giyé goi. Mog Bormaye de asé zulum gora homa félaiye. Bormar hókumotor matár maze oin gola diye. Tarár dilor maze dor gola diye. Aung San Suu Kyi de asé Naypyidaw maze boiyóre elan gorédde tar foddin binna. 10 Oktoboror 2016 maze elan gorédde. Añár forosi dec, añár jiran dec ókkolottu yián bisar goríyore faisala gorí diya foribo. Marar lamat ó báiyain, mukabalar lamat. Híbar mukóttu yián abas nille de. Añáráre mélai diya foribó, Rohingyar hók Rohingyare diya foribó, Rohingyare añárattú mani lowa foribó, Rohingya hoóde íba, Rohingya de yián sinno diyé, foriso diyé, fíça háde no, fíça diyé zane de yián. Mojburor maze fíça háiye de. Mojburor maze de asé tará zulumore bordac goijjé de. Mogor komzurir maze no. Intu takot wala, intu maroiya, intu jan doiya. Héen hoi foriso diyé de báiyain. Koumor híra johar ókkolore onora nakodori goródde. Facebook o YouTube or maze dhoilla bodhoilla foto banaiyóre nocor goródde, dhoilla bodhoilla abas diyóre hóbor lamodde, dhoilla bodhoilla ektelaf gorí muhálafot goródde. Allaye tuáñrare háiya corom no de, Allaye tuáñrare háiya corom, gairot izzot no de. Aijjó buzí no faro. Aijjó are su are no hoi tal dódde. Koumore ducmoni gorí mari haçi fúrai féladde. Kemfor maze oindore di fúrai dódde. Zero point mari ere hótom goródde. Ze zero point ore dase Bormar hókumotottú mari féla himmot no accíl. Ze zero point ore dase Bangladec hókumotottú mari ere tuli féla himmot no accíl. Héndilla Bangladec hókumote Bormar hókumotottú thiañ hái. E tabbe ókkole Bormar diji miji inde ase arsu marsu. Rohingyar bútore de asé, tejjam boniyóre, Rohingyar hátot loiyóre hone maijjé, ARSA ye maijjé, hone maijjé, RNU ye maijjé, hone maijjé, Islami Mahaze maijjé hoiyóre Bangladecó basi giyói, Bormaye basi giyói. Icarar uore de asé, e tabbe ókkole de asé, koumore ducmoni gorí, koumore zulum gorí, duniyar muntu bodnam, duniyar muntu fodiha goijjé, duniyar muntu corom faiyé, duniyar muntu de asé nasaista lidar diyan. Mog, Mogor tabbe diyan duniyar muntu foriso diyé. Koumolla yattún aró dolil, sobut ar kessú ói no fare. Aziya añárar Supreme Leader, Arkanor General Hafez, Janab Hafez Ataullah Jununi sábor elan, hók loibar elan noi, bisar goribar elan noi, azadi loibar elan. Azadir dawot, jihador dawot, 11 lak, 12 lak manúcottú, 7 lak juwan ókkolor bútottu 10,000 juwanore dawot diyé de, zine asé Arkanolla jan doiya, Arkanolla hókolla hún doiya de asé. Koumolla, koumor azadilla, koumor dec Arkanolla toiyar asó, hínore dawot diyé. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allaye híbar abasore kobul gorouk. Allaye híbar dawotore kobul gorouk. Allaye híbar bahadurire kobul gorouk. Allaye híbar izzotore Allaye kaim rakouk. Allaye híbar himmotore Allaye yaki diye aró mazid douk. Híbar fóti zedún bái juwan bái youth brother ókkole sáñt der, kurbani dibálla toiyar óiye, zedún cóhid ói giyé goi, Allaye hínor cóhidor ful bagiza kobor maze híbar tarar jonnotor firdous maze tarare Allaye zaga douk. Héndilla Arkanolla jan diyé de, hún diyé de, kurbani óiye de, zedún cóhid asé, zedún ma boin, cóñço, boro, bacca, bura asé, beggúnor koborore Allaye cóhidor kobor banai douk, Allaye tarar beggúnor ful bagiza banai douk, Allaye tarar koborore jonnotor háwa loi de asé thánda bagiza banai douk, jonnotor bagiza banai douk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.